dumela ngwana mme ampile tsante o ke a dumela ki ya mo la tela khotso mothemotle mogo ke o bona o so kene lenanong la makgulong a matala a kontumelle hle mogo ha go dumedisa le wena mofihli ke o bone le wena polo ke o bona o kene kara nna o lena le matla la makgulong a matala ke sonta ha bekeng momamedi metsotso ke mashoma mabedi le metso meraro ka morao hora ya borobong ke kopa hore re nke leeto lena le wena ha ke qala ke itse wena ha mme le ntate ba ntse ba phela ba rata o ba hlomphe la le ntse le phela le bana ba motho le utlwane le be ntho e le nngwe le ratane le hlomphane hobane ya fihla nako lefatsheng mona yo mma wa tlang o tsamaya ka yona ntata wa tlang o tsamaya ka yona yo ngwane eno a tlang o tsamaya ka yona mohlomphe dumela ngwaneso dumela ngwana mme dumela wena ya ratwang ke lehodimo ire pele ke kena ditabeng tsaka ke bele ke phete mantswe yana ngwaneso phoso ya tura o hlokomele go na le ntho e turang haholo lefatsheng mona ke phoso o hlokomele ya bitsa phoso ya bitsa hle ho lokisa phoso a se papadi hlokomele ntho eo bophelong ba hao o etsebe ntho eo re phoso ya bitsa ya tura ke ema hona moa oh metsotso e mashoma mabedi le metso mehlano ka morao hora ya borobong ha re nke leeto lena le wena mommamedi ye motle ke a bona hore ha le utlwane le moahisani wa hao ke a bona hore ha le batlane le hloyane o tsebe hore tsatsi le leng o teng ya tlang o hloka e mong ka tsatsi le leng o teng ya tlang o hloka e mong le ntse le hloyane jwalo le sa batlane jwalo le nyonyana jwalo empa tsatsi le leng teng ya tlang o hloka e mong dumela ngwaneso dumela ngwana mme le hlokomele ntweo le hlokomele ntho le leng kare ho yona ya o hloyana hakana le hlokomele ha jwale e lokile hantle
le bona ile jwalo empa le hlokomele tsatsi le lengwe teng ya tlang o hloka e mong ke ema hona teng moo ke a feta ke kena ka lapeng lena moo ho senang thabo le nyakallo teng ke kopa le batle thabo ke kopa le itsume le batle le itsume le khutso le batle le itsume ha hona hore le ka phela tjena le nyalane le phedisana mmoho le etsa hore ke opole mantswe a mang a kileng a bua ke monne mong ke mo mametse a tshwela puo ena ya seja tlhapi a re lenyalo ke mo teng ho kopanang dira empa di kgone ho robala mmoho oh, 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 oh. Ah! Hakolebe monna Gilbert ke o bona makhulong a matala ke o bona le wena nanong la makhulong a matala palesa re tsama mmoho le wena hey ke a kopa lelapeng lena la lona tloelang thwena e le lenkare ho yona tloelang thwena eo le lenkare ho yona hore be le dula mmoho empa ha di kopane empa ha di kopane e tloele ntho wa se yona bana ba lona ba no hola hantle le lwana haholo le qabana haholo le betsana haholo ka mantswe le qabana haholo le betsana haholo ka mantswe e tloele ntweo e tloeleng le babedi jwalo e tloeleng e tloele ntweo ntate wa ka e tloele mme e tloele a se bophelo ntweo hore ba o tla phela ka fahleo se tileng jwalo e ba o tla phela ka fahleo se bontshang bokgopo se bophelo di betla la o fihla hae bana ha ba khone ho tseya bana ha ba be le thabo ka baka la hao e tloele ntweo theoa pereno ya raha theoa pereno ipalameng ya raha e theoe ntate e theoe mme empi ya raha ke tsebo rena nakong o motho e tswa keng hore a kene nthong a e bonang hore ntho ena e tla mohlola gore ntso itseba hore o for sport o itseba hore o dinthonto o kene nthong o batla o kena nthong o itseba ntate o itseba le wena o butu o itseba hore na o motho ya jwang empa bo batla o dula le ngwanena wa motho o mo etse sena se o mo etsang sona o a itseba hore o engineer tracker wa itseba ka mona
gore engineer trekere ntate o kena sebetseng wa hula hohle o ya kwana wa itseba ntate wa kwa itseba mme empa o ya kena leratong le o batle o dula le motho ntse o tseba gore pelo ya hao e jwang le skela batla gore bana ba lona ba hole ka bokgopo ba hole ka pelo tse senang thabo ke kopa ba pala pinena ho tloa mona ke kene tabeng ya ka jeno Yakaka wena o tshwanetswe ntate ke man o tshwanetswe Come on. Bina monate monna khosora o sommone ya tshwanang le ena ya tshwanetsweng ke yona thoriso ena ke fumana mola tsa o tswang ho momamedi ha ke sheba ha bakukeng ya ka ore ntate ke hloile jwala
o re lapa leso le dula le tenehile ka nako tsohle ka baka la jwala. O re ke nna a le mong fela lapeng leso a sa nweng. A re ntho e mono ntate jwalo ka o bua o re ha hona thabo ha hona nyakallo. A re ke haeso, a re ke mong fela. A re mpa botawa bo leng teng lapeng leo leso ebile o ngotse sekgowa re family. A re hai a re bobe bo jwalo. A re ho tloha mona ho tla be ho tswa dipuo tse nyontshang. Awa ngwana mme ke utlwa bothata bo leng ho bona. Ke butlwa hantle hore o mong fela ho mme le ntate. Empa ntho e etsang hore thabo le nyakallo le kgotso le khutso di be siyo ka tlung ke botawa, ke jwala. Ke jwala. Motho motle ka jeno ho na le moo ke yang teng. Ka jeno ho na le moo ke kopang hore rona le wena re ye teng. Mofokeng wa ka e motle Moramaine. Leeto la ka jeno le batla ho sheba tjhelete. Leeto la ka jeno le batla ho sheba tjhelete. Ebile hona leetong lena leo ke le nkang ka makhulong a matala, ke batla ho sheba mosebetsi. Shebe mosebetsi. Shebe tjhelete. Tjhelete ke tjhelete, mosebetsi ke mosebetsi. E re ke phete hape. Tjhelete ke tjhelete, mosebetsi ke mosebetsi. Ha. Ke a metsotsong e 20 pele ho hora ya 10. Mme ke tlo ya mabenkeleng. E tla re ha ke khutla mabenkeleng nna le wena. Wena mommamedi e motle. Wena ba tshireletsa mohope wa Watson banyana bommampudi ba hloka morolo hore ba dule ntse ba ipabola ka mehla. Boha Cap Total Energies Women's Africa Cup of Nations Morocco 2024 ho tloha ka la 5 fihlela ka la 26 Phupu 2025 ho SABC Plus, S3, SABC Sport DTT Channel 4 le di-radio station tsa SABC where Africa competes, South Africa connects. O itlisetswa ka motlotlo ke SABC Sport. yes sir. Utlwa phapang koloing e tlatswang ka Shell V-Power. O ntso tseba hantle hore Shell V-Power e hlwekisa ditshila 100% e sa siye letho. E hlwekisa dikarolo tsa bohlokwa le tsa bobebe tsa engine. E boloka engine ya hao e sebetsa hantle jwalo ka e ntjha. Jwale he, kenya senotlolo. Utlwe mofuthu wa ho labalabela tsela e ka pele. Ngwana mme. Tlatse sweet ka Shell V-Power ka jeno. O hlonne o be motjheng wa ho ikutlwela monate wa ho tshela petrole ena e ikgethang. Diphihlelo le tshebetso di ka fapana. Etela shell.co.za ho fumana lesedi le leng hape. Lesedi FM ke molelwa. Motho motle ngwana mme moreneng, ngwana mme yeo ke mo ratang. Hai. Hey, di etsa jwang ha di tlola di le pedi ntshwarele motho motle
di tlola di le pedi ha di a tlamea le hanyane fela tshwantsa ke bua le nngwe ke eo. Ruri mo ampiletsang teng. Ampiletsang momamedi ka jeno ke ile ka re hanyane fela re ke re bue ka tšhelete le mofokeng e motle ngwana Chiefy. Tšhelete mmaka ditaba tšhelete re ke re bue hanyane ka yona. Tšhelete a ha kereke me a ile kereke ka kerekeng ho bue ka tšhelete ho thwe tšhelete kona motse wa bokgopo yona ha e tsebe ha e utlwile utlwa ha ntse ho bua ditaba tseo. Empa a ha kereke tšhelete e patala moruti tšhelete la le qabana ka tlung ha e tsebe tšhelete hobane ha e bue ituletse fela tšhelete. Lelwane ntwa lelwane le be le arohane ka baka la tšhelete. Tšhelete ena yona e fihla jwang ho wena ya sebeletswa. Momamedi ka jeno ke kopa o tlo o mamele o mamedisise o mamele hantle o mamedisise le a qabana ka tlung ka moo le a lwana o ska ba le kutlwano ka tlung. O teng e mong hona jwale re nna ke hladile ka baka la tšhelete hai ke tsamaile hai ke tswile hai tšhelete. O teng e mong ya e ratang tšhelete na a sa e sebeletse kore a nane ka tšhelete e tla tla ho yena a dutse fela nane hore e ka tšhelete e tla fihla. E mong o nana hore tšhelete e tla fihla ho yena ka o rapela fela. E mong o na le kelelo hore tšhelete e tla fihla fela ka ya sebeletswa. Le mohla Modimo o neng o fana ka manna ho bana ba Israele, manna ha ka kena ka tlung ba ile ba ya kwana naha thote ba batla manna teng. Manna ha ka kena ka tlung Modimo mohlang o neng o fana ka manna ba ile ba tsamaya ba batla hona mannano ba batla mona thote. Hore tšhelete e be teng o ya sebetsa momamedi e motle wa sebetsa o tlameile hore o sebetse o khona o ifumana tšhelete na ho na le ntho o tlameileng hore o etse wa sebetsa. Ke rata ho kopa tšhelete ya no tla ho wena o dutse fela ha ino tla ho wena tšhelete hore o dutse o kene ka kamereng o rapela hore jwale ke a rapela tšhelete wa e sebeletsa o a sebetsa.
ha o rapela o ntso o sebetsa o rapela ke a ipheta hape nthwena ha o rapela o sebetsa o rapela o ske wa rapela fela wa dula mosebetsi momamedi a o tshwanele papadi ya bolo mo ho dulwang fela ho shebellwe ha banna ba mosebetsi a o jolo mosebetsi ha una di spectators mosebetsi ha una di spectator mosebetsi ha una batho ba o shebelletseng mosebetsi ha una batho ba o shebelletseng o a sebetsa mosebetsi ha una di fan ha una di wing o a sebetsa ke rata ho bua ka taba ena yona kore tšhelete le mosebetsi ke batla ka jeno re ke re bua ka ona maina o tla ihula bebeleng maina o tla ihula bukeng ya dibuka o tla ihula bukeng e kgolo bukeng ya morena e sa fotseng le motho mong ya hloelang motho mong tšhelete ya hae a hloele motho mong ho ba le tšhelete a mo hloye motho mong ho sebetsa mo hloele mosebetsi wa hae a ba mo tsamaele hole a mo tsamaela fela mosebetsi wa hae ye monna ho robe le tšhelete o ro phile tlameile o ro sebetse man tlameile o ro sebetse mosadi tshwantse o sebetse mosebetsi ha una difene mosebetsi ha una batho ba o shebelletseng hae o a sebetsa mosebetsi a se festival mo re tla be re eme re shebelletse batho ba mosebetsing o a sebetsa ke a utlwa ntho o buang ka yona hona jwala kwa me ke a utlwa ko mametse empa ro be le tšhelete tshwantse o sebetse hore o fihlele katlego o fihlele mo o batlang ho fihla teng tshwantse o sebetse hore o atlehe bophelong je mutwerk tshwantse o sebetse hore o fihlele katlego yeo bekeng e shweleng le ra bua ka position a e betsa bohloko moramaine re bua ka position hore o fihlele katlego o atlehe bophelong ba hao tshwantse o sebetse ha o le monna mofufutso wa phatla ya hao ke yona oli ya hao yeo kolobetswang ka yona mofufutso wa phatla ya hao ke yona oli yeo ke yona oli ya hao yeo ke yona oli ya bophelo ke mofufutso bona motho motle tlhonolofatso ye o e batlang oli ye o e batlang re tlo tshelwe ka yona ke mofufutso wa hao mofufutso ke yona oli he eno ya bophelo ba hao ke yona he eno ye o tlwaetseng gore ha o bua gore ke anointment ya bophelo ba hao
bophelong ba hao o tlameile mothemotle hore o sebetse ke a o kopa wena ngwaneso ke a o kopa ka jeno ka boikokobetso bo boholo ho thata ke nnete ho thata empa mofufutso wa hao ke yona oli ya hao ya bophelo o tlameile hore o fufulelwe o ske wa re wa rapela tšhelete e tlatle wa e sebeletsa na le palenyana e ke batlang ho fa yona ona le palenyana nyane fela ke batlang ho fa yona wa tswa ke ko qoqele hanyane fela empa ke kopa ho bapalla pina iting ya Sifiso Ncwane iri ngakho Jesu atlamphamisa hore ke eme ke sebetse mphamisa re ema monna o sebetse mothemotle ka jeno batho ka jeno o fumana motho a hloile motho e mong a mo hlwetse tšhelete ya hae a bua dintho di ana ho fela a ba mo tsamaele kae dingakeng a mo tsekisa tšhelete ya hae ka mo motho a sebetsang ka teng o fumana ngwana a otla mmaya otla ntatae a mo tsekisa tšhelete ya hae ngwana ka tšhelete ya sebeletswa bona mona moshimane tšhelete o e batlang eo yo e batlang ka kgang ho mmao yo e batlang ka kgang ho nkgonao yo e batlang ka kgang ho nda tšhelete yeo e batlang eno e ya sebeletswa mofufutso wa hao ke lona le hlonolo la hao la tšhelete hore kgone ho fumana tšhelete tlolo ya hao ke mofufutso wa hao monna mong yeo ke neng ke bala ka yena ditaba tsa hae ho thwe o na bitsa bana ba hae me ha dula le bona ebe o re ho bona e reng ke tlo sebetsa ka thata ke tlo kore ba re letsatsi ana bua le bana ba hae ona re ba tshojwalo letsatsi le ha kopana le bana ba bang strateng seo le batho ba bang a ba bitsitse ba re le mosebetsing wa hae ona bitsa batho ba waneng a sebetsa le bona ba re ne ile managera wa company kgolo hampe le batho ba mmona bane ba tseba yena o tlo re bitsa a re bitsetse kantorong ya hae ha o fihla kantorong ya hae ha o dula fatshe a re bua ke tlo sebetsa ka thata bophelong baka ke tlo sebetsa ka thata gore ba rona etsa hore ntho ena ya o sebetsa e dule ka kelellong ya hao e tshwane le ntho ileng ya dula kelellong ya rona ya meskite ya jo fabond vach exal jo grey van jo sal net a bloedkol bly hier op my kamer nige deur jo gevloegste gonserei deur jo gebeten plaaierye kon ek nie slap vir ure nie Jesus idule kelellong ya hao idule a etse hore idule kelellong ya hore ntho o tlameileng go etsa hore o fumane katlego o fumane le yona tšhelete o e batlang tshwantse o sebetse Mutverka a re mofufutso ke perfume ya hao mofufutso ke perfume ya hao e tla o isa katlehong mofufutso ke perfume ya hao e tla bula mo batlang hore ho bulwe teng o kgone ho fumana tšhelete
momamedi mo tla dumela momamedi o ke mo ratang ke batla hore ha ke bua tjena ke bue le yena ngwaneno wa hawa ke bue le yena a buti ke bue le yena ntate hore ngwaneso lo wena mme hore ngwaneso tlo be hantle o ifumane tjhelete no e batlang yona yena o ilwanelang ha kana yona yena yo qetelang so bile o rohakile batho ka yona yena o qetelang so bile o tseba hore batho bana tjhelete na ba etsa jwang yona yena ye etsang hore nako ngole le dintho tseo sa tlameang o di ngola tjhelete ngwaneso wa isebeletsa ha o rapela wa rapela o sebetsa o wa sebetsa o rapela ere ke phete o rapela o sebetsa wa sebetsa o rapela tjhelete ke tjhelete ha e tsebe re enwa ke mofutsana enwa ke morui tjhelete e etseditswe mang le mang matswano ha wana le tjhelete yano kelelo eno ya ha ena le tjhelete jwalo ka o dutse jwalo o ba le mona nakong ha motho mong a ba le tjhelete a tswela pele tseba le wena o na le tjhelete jy het geld o na le yona tjhelete le wena tjhelete ha ena hore o tshwantse o iemele ha ke tla iemela e tlatla ke tla iemela e tlatla hey wa isebeletsa ke tla rapela o hey ha o fihla thiling o patala ka thapelo ke tla rapela wa o fihla thiling o qeta o reka mane mo o reka ntinda ye o patala ka thapelo kapa ka tjhelete ngwaneso tjhelete o tlameha hore o sebetse o tlameile hore o sebetse monna mong jwalo ka ke bua le wena yena enwa ya neng a re ho batho ke tla sebetsa hore ke atle ke tla sebetsa ka thata a ikenya kelellong ya bona ntho ena hore e dule ba tsebe hore bophelo mona je mutwerk aba qoqela palenyana e nngwe ke lata maine jwale maine e tlhophe ke tla ho wena moruti wa ka ke tla ho wena kanale tsa ka di a dumela ebile kanale tsa ka di bua le nna hore ke khona o tla ho wena o tla motho ona tsatsi le lengwe etsa tjena o qoqela batho bana ba dutseng le bona o re batho ba bang bane ba sebetsa ba sebeletsa raplasi e mong ya ruileng haholo ene re ha tswa ka koloi ba be ba phomola empa ho ina le motho a le mong hara bona ya neng a tswela pele a sebetsa ha ba mmona a tla ka koloi ba be ba yema ba qalella ba sebetsa he raplasi ke o ya bohale ya ruileng haholo ba yeme ba sebetse ya neng a sebetsa yena e ra raplasi a fihla a ba dula fatshe a phomole ya ba mo seba ba re enwa raplasi o tlo moleleka yo raplasi eno o tlo moleleka maine sebaka ke sa hao monna kena mofokeng wa ka amen ke utsi kana le yona maine hey mofokeng ntate Motau hey khona kutlwa jwale phuka wa tshwara mosebetsi wa tshwara machangura a suka bani ya uthini wena wa re bophelong bona haleluya maine o tshwanetse o sebetse tlameile hore o sebetse maine hle monna me o entse statement se tibileng empa se batalletseng maine wa ka maine hoba taba ya ho sebetsa ntate Motau re tshwanetse nna le momamedi re shebe ka leihlo le phethahetse mohlomong nna le momamedi re ntse re shebile taba ya ho sebetsa o sebeletsa
motho e mong ebe wa lefsha kgwedi ha e fela ke karolo ya pele ya mosebetsi Kakata Maine tsamaya le yona he monna. karolo e nngwe hape ya mosebetsi ke hore Yes Maine. nna le momamedi re ka iphehlela o Ke Maine o qetile. hore ho be le mokgwa o hlwekileng wa kgwebo Hallelujah. motaung re etsang tjhelete ka o Bua Maine. me ha o keke wa sebetsa momamedi re kopa o re utlwehle lenaneo la makgulong re a tseba tjhelete ha eyo Re a tseba. re a tseba tjhelete re a e hloka Re a tseba. empa o seng ha kajeno re phahamisa mokgwa Oh yes. wa o etsa tjhelete Kakata Maine. ke taba ya hore re inehele o sebetsa Oh yes. taba ya hore re bule dikelello tsa rona Oh. mme re batle ditsela le mekgwa e hlwekileng ya hore re ka fumana tjhelete ka tsela efeng Hallelujah. ntate motaung ke bua nnete lenaneo la makgulong Hallelujah. jalo ka ha o buile ha o keke wa sebetsa Hallelujah. o tsebe bothata bo teng momamedi e re ke mpe ko hlokomedise hore naneo lena ha le ntse le ya le theoha o tsebe ho na le monna e re tlo ya ho yena bitso la monneno ha le tolokwa ntate motaung bitso la ha le tolokwa e le kgohlo ya pono Kakata. kapo yona a valley of vision Awusuka. re tlo ya ho yena re tlo mo sheba momamedi ntho e re tshwanetseng ho e Oh yes. kutlwa momamedi a re mpa moruti maine ntate motaung ho bua nnete dipalopalo tsa tlhokeho ya mosebetsi di ntse di nyoloha Ah. ntate motaung taba ye re e buang ke eng? Oh yes. haeba o hloka tjhelete Tsamaya Maine man. wa e sebeletsa Ya tsamaya man. ntate motaung le tumelo e senang mesebetsi e hlile Kakata. re ka rapela empa re sa nke kgato Kakata. ha ona ntho e tla etsahala ha ona mekotla ya tjhelete e tla theoha hodimo kapa o e thole setupong sa hao seng ha o tso a sebeletsa tjhelete ka ke re botse molomo wa Jehova ha ke tsebe hore na yena e bua le mang kana o lena le ama mang hore bophelo ba hao bo fetohe ntate motaung re tshwanetse re sebetse ka natla Oh yes. ka hore re etse eng kapa eng Hallelujah. ke a tseba hona le dintho tse emeng ka pele ho rona Oh yes. ke a tseba ntate motaung ho na le makukuno ho na le dithaba ho na le marallo Oh yes. ke na le potso ke ena Bua ntate. ha o na le moratuwa yo mo rata morata ka pelo ya hao yohle tshetse pelo ya hao maikutlo a hao a tantetse ho yena ntate motaung ha o batla ho kopana le yena wena le lebota ka pele ho wena o etsa jwang Ah Maine. o suna lebota Ah. o haka lebota Ah. ntate motaung ke utlwa momamedi ha re ke tla etsa plane Oh yes. ntate motaung o ka etsa plane ke eng Kakata. o ka nka peke ntate motaung Oh. wa tjheka fatshe wa etsa mokoti jwalo ka kgwiti Awusuka. wa tswa ka tlase ka mona ha o tswa wa tswa o tletse mobu wa ithenta wa bona lerato la pelo ya hao Hallelujah. kapa o ka nka ha more wa thuwa le bona Ah. kapa wa nka leri e telele wa hlwella wa wela ka nqa Ah ha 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 ha. Yes. re ka etsa plane tjheleteng Oh Maine. haeba re tseba ho etsa plane ya ho nyonyoba ntate motaung re ka etsa plane ya hore na re tswa jwang mpaneng e qala thapelong Oh. ha re qeta ho rapela ha re tlohele Oh yes. ntate motaung keke wa rapella mosebetsi e le hore mohlomong wena o batla wona o tla sebeletsa monga hao empa ha o kenye di-CV tsa hao Ah. ha o kokote mamating Ah. ntate motaung re ka thusana ko re thapelwa e be le ketso ya kgato ya tumelo ha ke tsebe re na ho na le mo re tshwanetseng reporte ho na le monna Ah. ya ntseng a re bitsa bitso la hae ke kgohlo ya pono Ntate Maine. Mofokeng ka utlwa wa baba e re nke mabenkele.
savings. Fumana 750ml sunlight dishwashing liquid ka 26.99 mme o boloka 11 ranta kapa 1.5 liter Coca-Cola original fela. Reka tse pedi ka 32 ranta o fumane 100 megs ya data ya mahala ya Spar Mobile. Hape o ka ikgapela seabo sa 6 million ranta kontane ka nako yona eo. Ditheko tsena di fumane ha o fihlela ka la 21 July 2025 a thepa e sa le teng. Ho na le dipehelo. Re na le dipuo le meetlo e fapaneng empa seo re tshwanang ka sona ke hore kaofela re batla lepato le nang le seriti. Tshepa Clientele Life ho fa funeral cover e kgonehang e lefang nakong ya dihora tse 24. SMS tsa lesedi ho 34774 ke lesedi nomorong ya 34774 mme re tla o letsetsa. Clientele Life ke mofani wa semolao wa insurance ya bophelo le tshebeletso tsa ditjhelete. Ho sebetsa tefello tse tlwaelehileng mme ho na le melawana le dipehelo. Swipe o fumane ho ekeditsweng ho birthday ya Boxer. Reka Mama's Rations 4 kg le Spaletta kapa Twist soft drink 2 liter bobedi ka 169 randa. Hugo's baked beans 410 grams tse tsheletseng ka 54 randa. Fumana dibirwa tse 50 ho reka ka 750 randa ha Boxer. Lekola boleng bo eketsehileng le monyaka o eketsehileng ka Vodacom ha Pepcell. Ithekela Huawei Y72s kapa Huawei Y63 pakeng tsa la 1 July le la 5 August. O bo iphumanele airtime ya 29 rand le 20 gigabyte data mahala. Nyolla bokgoni ba hao ba tshebediso ya technology ha Pepcell ka jeno. Bophelo bo betere ka Pep ho na le melawana le dipehelo. O etsa plan maina re o etsa plan o re khona o fihla ho moratuwa wa hao ho na le monna ya bina mona banna a reng zotobula nyemba ya ka tseba hore ke mang ho di bini tseno ya bina mmino kapa ke Java kapa ke Zulu bang mang o re thaba yeo ke tla itlosa ka kanono hore ke fihla ho moratuwa wa ka maina tsama ka kata je maka plan Imaka plan o kopana le yena da sai na o kopana le yena jwang but etello o etsa plan ha o se la yes momamedi nako ya o dula fela ha e aiyo hle tate motho monna yena o ntsa mpitsa yo bitsola ha ile tolokwang le khosho ya pono khosho ya po ke motonde ala ho ya le khepela borobedi momamedi ho pula hore lenane o lena le eme kama utwa mabedi ke mosebetsi ke tšhelete le tšhelete ke mosebetsi ndate motonde re khaulong ya bobedi momamedi re bukeng ya khenetsi tema shumele na le metse mehlano Yaba Jehova modimo o nka motho a mmea tshimong ya Edene ho ilema le ho ilebela ore yena Spani ke sena are Spani ke se ke a bona hona le ntho shotang ka yo ha ko bea tsimo mona mosebetsi wa hao ke wona elime ha itsebe o itema ha ba o batla ho ja Adama elime tsama Adama ha ba o batla meroho o batla di spinach with Adama lema tsama ha ke tla ha o leme fela poswere yetsang ko batla tšhelete fela Poswere yetsana ko batla dintho di re atele empa re sa tsebo di lebela hallelujah date motao ke kopa utlwa modimo na hore eleme o ilebele maine tšhelete batla o ilebele maine tšhelete batla date motao o be le meralo ya hore na o ka fetola tšhelete na hore e be moruo jwang mme a se na meralo date motao tšhelete na le botoutu istoutu ampi tšhelete ha o se na meralo ya tsamaya hona jwale ya hona jwale e wala diteki ya tsamaya empe hampe momamedi ke ya pele modimo hore lema o lebele jale
ntate Motau modimo ha re o leme o lebele ke tabe o buang ka yona hore ha ba batla tšhelete sebetsa o ke batla lwantsha malome wa hao nkgono wa hao kgaitsedi ya hao batswadi ba hao o demanda tšhelete ntate Maine a ke tsebe ha ibe ke bua ntho e seng yona o ska tshaba hore Motau o ska mputela o ska wa tshaba Maine go fa tokelwa hore o tjho jwalo hona le ntho e mmakatsang temaneng ena e ntate Moruti Maine a qetang ho ibala ya ba Jehova modimo o nka motho a metsimong ya Eden ho ilema lo ilebela ha ke utlwe mo Jehova a reng rapela tsimu itaitima ha ke utlwe mo modimo a reng ha ke utlwe mo modimo a reng ho motho yena ya mme a ntsimunya Maine ha ba ke puta ntwetso ke a puta man ata Motau modimo ha mo beha tsimong moruti wa ka re bua lefatshe oh yes sir o re ho yena lema tsimu yena ha ka taro yena e lebele mme ntate Motau ke kopa re shebe ntho e bohlokwa ke hore motho yena o ntsana le dikamano le modimo o na le dikamano ya ke e qala mo ka dikamano pele le modimo hobane Maine o mamele ntho ena ke botsa hona le motho mong a reng ai ke tla rapela fela Maine o tla nthapella ke tla ba le tšhelete ke tla rapela fela Maine o tla nthapella ke be le tšhelete ntate Motau wa ba hopola banna bale bukeng ya marena ba ne bana le lepera tsamaya Maine ba itse nakong ya tlala ya ba bua ba rena re tla shwella ho kakata ba re ho molemo re mpe re kene ditenteng hallelujah le teng a re karabola wa ho lokile ha re phela re ya phela sibendo ya bulala sibendo ya awusuka uthini manje man ntate Motau modimo re lebela jale Paulus Maine a go yele kepela 954 o etsang jwalo nkisa kae ha 954 Maine so kwatile jwale monna o mathale nna ke ho yona 954 chapter 3 verse 10 ke nna hobane ene re ha re sa le haeno re kile ra le laela ra re e kare ha e mong a hana ho sebetsa a seke a ja le hona Maine man Maine man ha sabatle ha ke re ha o thola ke re ha sabatle o sebetsa Paulus re kile ra laela re yena ya sa sebetseng a ke a ja ntate Motau re tshwane ha ba re batla tšhelete re a sebeletsa ba sebeletsa wa tsoha jalo ka monna wa sehwai wa tsoha tlamatla ya hao thekeng wa tsoha morwetsana mohlankana wa phaphama sa dintho tse hlwekileng tšhelete e tlatla ke wa rapela wa phutha matsoho wa re modimo tla bula mosebetsi ntate Motau ntho ngwe ke ena re tlatla re bua ka yona tsatsi le leng bua Maine re tshwanetse re elellwe hallelujah hore ke leka o fumana lentswe le tlang o nthusa re ska na spiritualize ntho e nngwe le oh yes re tshwanetse le ha re le sefale re bua e fankgedi re ske morena kampane a nthusa ke ra re ho batho fela ntate Motau ha o rapela ntho a tla loka ha e sebetse jwalo wa rapela wa etsa yes Maine monna e mo mamedi ke kopa ke mpe ke potele ke shebile nako monna ye mo ntate Motau ana le nthonyane ka reng ine sibile se le tuck shop empa no una na le spec price wa se etsetsang koneng ya kereke kata sonta se le moruti ha feta o bona motho ena ntsa rola go bekeng ya bone moruti ya ho yena re monna o dinka kae di ema ona teng Maine re mabenkeleng monna o dinka kae di tsena ye
puo le meetlo e fapaneng empa seo re tshwanang ka sona ke hore kaofela re batla lepato le nang le seriti. Tshepa Clientele Life ho fa funeral cover e kgonehang e lefang nakong ya dihora tse 24. SMS tsa lesedi ho 34774 ke lesedi nomorong ya 34774 mme re tla o letsetsa. Clientele Life ke mofani wa semolao wa insurance ya bophelo le tshebeletso tsa ditjhelete. Ho sebetsa tefello tse tlwaelehileng mme ho na le melawana le dipehelo. Ibe moralo wa hao wa Mandela Day selemong se o eme jwang? Hobaneng o sa tlabe marapo a dieta tsa hao tsa ho matha? Ebe o kena tseleng ya ho matha lebelo la rona la selemo le selemo la Mandela Day Walk and Run ka la 19 Phupu mane DP World Wanderers Stadium Ilobo. O ka tsamaya dikilomitara tse 5 wa matha dikilomitara tse 10 le tse 20 ya motho o mong mme o dule o ntse o na le mokwaka wa ho natefelwa ke monate ka mona le ka mona le o kikiteha bakeng sa ketsahalo e hlokehang. Tjhelete yohle e ilo tshehetsa mosebetsi What is? o etswang ke Nelson Mandela Foundation. Ha. mandela.com kapa ingodisa bakeng sa lebelo la marangrang ho Sebetsa. Nahana, it's a plan. re kopana moo. It's a plan. It's a mjigalaji kamuna kamuna katloko. Nahana o etsa jwang? O be le maleba-leba a o phela. Maleba-leba. Eya, Benylin wet cough syrup is sebetsa ka potlako. Se ka iphumana o sena Benylin. Tswa ha ho o ya ho Benylin. E kgothaleditswe ke dingaka. Ba le maleba-leba. Ka Shell V Power. O ntso o tseba hantle hore Shell V Power e hlwekisa ditshila 100% e sa siye letho. E hlwekisa dikarolo tsa bohlokwa le tsa bobedi tsa engine. E boloka engine ya hao e sebetsa hantle jwalo ka e ntjha. Jwale he, kenya senotlolo. O utlwe mofuthu wa ho labalabela tsela e ka pele. E tlatse sweet ka Shell V Power ka jeng. O hlonne o be motjheng wa ho ikutlwela monate wa ho tshela petrole ena e ikgethang. Diphihlelo le tshebetso di ka fapana. Etela shell.co.za ho fumana lesedi le leng hape. It's a maleba-leba. It's a maleba-leba. It's a chikalakacho. O bona hore o tla phela jwang. It's a plan, maine. Momamedi ke kopa hore taba ena ya Spet Bryce ha gogo. Ya moruti wa ka. Re behe re tlo tshwara tsatsi le leng. O tlo utlwa hore na thapelo le ketsona di sebetsa jwang. Ntate Motao monna ke yena pele re ya ho yena ke a tseba butsi buka ya bobedi ya ba Thessalonica ha o le letona o sole episodong ya Paulus ho Timothea. Ha. Maine ke o 958. 958 ka o Timothea. Bana yes sir. Impanda Timothea jale pelo ya wa se bofeletse ho yona. Ka tsela ya hore o ka etsa eng kapa eng e fosahetseng hore o ifumane ya ke yona kotsi obsession. Lerato la yona la tjhelete. Ntate Motao ke bua hore motho a ka etsa eng kapa eng a ka ropa batho a ka rekisa dintho tse fosahetseng le bakeng la hore a thole tjhelete. Paulus o re jwale wa ke motho o re wo ke ona motho wa dibitsoge. Ntate Motao ha re qala momamedi ritse ha o batla wa sebeletsa ha o etse botsotsi. Oh yes ha o batla wa sebeletsa ha o rope batho ba bang. Kakata ha o batla o etsa maleba a hlwekileng a dutseng ho modimo. Kakata khutlela morao Ntate Motao ha re khutlela morao. Momamedi monna ya lebitso la hae le lekanya hore ke khokho ya pono. Khotlo ya pono. Ntate Motao ke kopa le kgetho ska wa ya ho. O yeme ho 327 327.
327. Eya mai. Hey. Ya Naamane mo ba buang ka Naamane molaodi wa makgotla Syria e be ile motho e moholo pela monga hae o na rorisa hobane Jehova ana phulusitse Syria ka yena empa monna eo ya matla ya bohlale e ne ile molepera Hey. Ke kopa temana tsene le ditlolo hobane ausi ya thupileng ya dulang ka tlung o bolella mohatsa hore Israeleng hona le monna. Hey. Ha ke fitla temaneng ya leshome Elisha a mo romela le lenqosa a re e ya o itlhatswe ya supa Jordane mme nama ya hao e tla beela ho wena e ntjhafetse o hlweke ke a 14 jwale moruti maine yaba o theoa a itibisa ha supa hara Jordane ka polelo ya monna wa modimo mme nama ya hae ya boela ya eba jwalo ka nama ya ngwana e monyenyane a hlweka nke kai amohela hey ulai cheats Enwa account tsa hae di a tshabeya monna ba ntate motong ha invest fela hae mona ali di shares mo sa ma wa tle kwana ai maine o reng jwale monna o tla tsere dintho tseo Elisha ore ntwetsa etseng ha sena yentso ke modimo ore ha ke nang ka tšhelete paneng ho na le mohlanka wa hae ya yemeng pela hae oh yes bitso la hae ke Gehasi bitso lena Gehasi le hlalosa kgohlo ya dipono Gehasi oh maine date motang ke mohlanka wa hae verse 17 re Naamane a re hey Elisha a re ho yena e ya ka khotso a mo tloela jwalo a tsamaya sebakanyana empa Gehasi mohlanka wa Elisha monna wa modimo a re bona mongaka o hauhetse Naamane Mosiria eo ka mo a sakangang ka letsohong la hae ka teng seo a se tlisitseng ka Jehova ya utlwang ke tla mo phallela ke nke ho hong ho yena heaven Naamane bona temana ya 22 o sare hey impakatellong ke yena ntate motao sheba temana tseleng tlase ke kae moruti
o tswa kae Gehazi a re mohlanka wa hao ha tswe tautau. Elisha re ho yena ana pelo ya ka ne se teng ha monna elwa a khutla koloing ya hae a o kgatlanyetsa na ke nako ya o nka ditšhelete le ya o nka diaparo le mehlware le merara le dinku le dikgomo le bahlanka ba batona le ba batshehadi na yo o itse re sebetse mapera mang le a kgomaretseng bana ba rona ke ka baka la bohlaswa ba rona emaine re thusa modimo wa ka hore re o sebeletse ka nnete mme mosebetsi le tšhelete re di fumane ka tsela e hlwekileng ka lebitso la morena Jesu Kriste amen. maine o etsang mara ntate Motau o etsang ha o etsa tje wow hobaneng ha o nka bibele e monna o isa kwana o ikhutise o e be tafoleng hantle kana ntate Motau o itse re sebetsa ba re batla tšhelete wa re tshwanetse re etse ka tsela e nepahetseng ba bona Gehazi tlolo tsa hae sotleha tje o na le ya letare ya o rata tšhelete ile nga dula wena a dula ho yona etsa eng kapa eng tshwanetse re sebetse maine tate Motau ai e re ko tloele ntate wa ka e re ko tloele mo mamedi le nana o lena o ka ithekela lona ke la hao wa le batla mme wa ba le lona fela o ska le bala nakong e tlang nna le maine re tla bua ka monna ana neng a rekisa go haufi le kereke wena o ske wa sutha khotso ya motho motle re kenke thapelo ya o seng hona hai e re kenke tshebeletso jo ngwane so ke leboa modimo o etsa ntle lenane o kile o ke la hao sebetsa re a leboa amen.